Tes 1 2. Tes. Oh, Andre dulu katanya ngomong. Saliling mangolu no titiki Dangding labiari Aga pangagoi Ay diramoti Jesus Au hinogot lai Sonang di lambung Jesus Rapi kalau tusi Inganan na umuli No di lambung nai Ay nunga di paradin Asonang atai Asa marhasonang Narotu Jesus Sonang di lambung Jesus Sonang narotu si Unang meho madia Lao mandapotoni Lao mandapotoni Cek cek cek. Tes. Udah? Oh iya.
Shalom, Horas, Amang, Inang, Naposowulung, remaja, naung paimahon rak dohami disodot amata situa sinurat marhubas di sermon wikta sabornginon. Jadi untuk 2 menit usah pahami majolo ka ruas ni huria KBP Jalan Lurah songoni nang ka amanami nang inanami naung parsidohot upasa mato amang sinurat jolo 2 menit untuk sambil bersiap-siap para dihamuma bibilta Alkitab anggwede adong do di template ni YouTube channel HKBP Jalan Lurah Horas Madhita mau lihat tuamang pendeta nami na pasahaton waktu tu kami songon nalang menyapa ruas ni huriata suang songoni aka ruas na adong di luar na asing parjolo mai ima inang Rosmawati Sitopul. Selamat malam Inang, Tuhan memberkati. Kedua ima Amang Martin Simajutak Horas Amang suang songoni di Sina Grima hadir ini ada di Medan. Mau lihat Inang boy hala Inang mangihuton pertanyaan sermon week sian Jalan Lurah Cimahi suang songoni di amang situa nami amang situa P Silitonga Horas Amang. Berikutnya sapaon nami mamuse ima Inang Frida Sirait suang songoni Roslina Girsang Inang Leni Panggabean dohot Yosi Siahaan. Berikutnya muse Horas dihalak Inang Tiarli Sidabutar. Suang songoni di Inang Swerlina Boru Sitompul Horas Inang. Selanjutnya tu Inang Rosnani Habiahan. Begitu juga dengan Bagus Pujiantoro. Salam sehat dari Jalan Lurah Cimahi buat Bagus Pujiantoro. Selamat mengikuti kebaktian pertanyaan week sermon gabungan Amang. Demikian songon namanya pahami tikyope hupasa matu Amang pendeta nami. Imajolo untuk Patu Jolo sambil bersiap-siap alani Amang sinurat langsung nama kita. Silakan untuk memulai ibadah sermon wikta di Bagasan Bornginon. Shalom. Shalom. Amang Inang ruas ni huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk mahita di Parsermonata Sermon Week gabungan Rabu 30 September 2020 Horas Madhita saluhukna alai sebelum tamulai acara Parsermonata taparade majo songon Alkitab ta ima nagabe epistel tarsurat di Sada Musa 2 mamukka sian ayat 10 lalu sahat rodi ayat 25 nagabe gajamita ima sian Sada Korintus 10 sada mamukka ayat walu sahat rodi ayat 12 songoni ma amang hupasat tami asa mangarade mahita tikyope asa tamulai mamang jumolo mahita martangiang di bagasar rohat tabi.
Amen. Maredde mahita tapuji Tuhata sian buku Ede nomor 120 ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Tungi semadongaku diakka banwagijang, jala dukon niho, dang adong di halomoh rohaku di tanoon. Nang pemer sibukku dohok rohakku, sai debatado partanobatoan ni rohakku, jala parjabarakku saleleng nilelengna, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa doyang gohami, alai diodingi hodo akan marhapar posan jala nama porus tuho alan i rohami tuho mangasahon asin roham sai unang tulak hami sian jolom akup ni i lehon dihami roha nagirgir tumangihon hatam asa huboto hami mangulahon lomo ni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di parsermonata di Bornginon ima sian sada Musa 2 mamukka sian ayat 10 lalu sahat rodi ayat 25 songonon ma didok disi. Dungi ninna debata Jehovah mah dang jadi pujung jolmai hubahen ma di ibana sada pangurupina bahen donganna aidung sun dijadi hon debata Jehovah sian tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akka namar tonga-tonga langit ditogihon ma tu sisi Adam asa di ida manang beha goaranna jalayai
di bahen si Adam guarni nasa namar hosa lausi guarna. Jadi di bahen si Adam ma guarni nasa pahapahanan rodi pidong akka namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmit di tanoon alai anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bahen donganna. Dungi tarlalak modom mas Adam di bahen debata Jahoba jadi di enet masa dasian rusukna jala dilakopon sibuk tu pabuatan nai. Dungi di pauli debata Jahoba rusuk nabi nuat nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam. Dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian holi-holikku jala sibuk sian sibukku goaron ma ibana jol mani bawa ala sian bawa ibana binuat. Di baheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana madongani jol mana jadi sada sibuk nasida masai mara do nasida naduasa si Adam dohot jol mai jala dang maila nasida ima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 710 sia ayat sada sahat rodi ayat 2. Suaram, oh Yesus, bengke suaram, oh Yesus, bengke suaram, oh Yesus, aman yun dibuton maaf. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakatku, patuduhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Upasahat diriku, upasahat diriku, upasahat diriku, mangikut Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakatku, patuduhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Tapasada marohatta martangiang mahita asini roha madihamu dohot dame sian Tuhan debata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Shalom horas di hamu amanami dohot inanami na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus macelas rohatta di bagasan bornginon alaboy hitamu se pajupang nangpe pajupang marhitehon streaming partangyangan week jala di bagasan bornginon turpuk jamita nanaing si pahusor-husorotta iman atar surat di surat ni apostel Paulus tuhuria Korintus na parjolo ukamu ma bibel muna di bagas muna be manang tajaha marhite tampilan di siaran langsung bornginon
Sada Korintus biddu 10 sada ayat 81 ayat 12. Alani do mahamu majaha tajaha ma marhite responsoria. Dada sian boru-boru bawai, sian bawai, sian bawa do boru-borui. Jala dada ala boru-borui tartoppa bawai, boru-borui do alani bawa. Alani i patut marsahala do boru-borui di atas uluna. Alani akka suru-suruani. Asal ma di bagasan Tuhani nasidah, dada boru-borui so padohot bawai, songoni nang bawai so padohot boru-borui. Ai marharoroan boru-borui sian bawa, lausongoni do bawa sian boru-borui, alai sian debatado saluhuk nai. Ima molodi hata Batak. Anggo di hati Indonesia, saya akan baca buat kita. Demikian firman Tuhan. Sebab laki-laki tidak berasal dari perempuan, tetapi perempuan berasal dari laki-laki. Dan laki-laki tidak diciptakan karena perempuan, tetapi perempuan diciptakan karena laki-laki. Sebab itu perempuan harus memakai tanda wibawa di kepalanya oleh karena para malaikat. Namun demikian dalam Tuhan tidak ada perempuan tanpa laki-laki dan tidak ada laki-laki tanpa perempuan. Sebab sama seperti perempuan berasal dari laki-laki, demikian pula laki-laki dilahirkan oleh perempuan, dan segala sesuatu berasal dari Allah. Ima yanggo sahakna. Urian itu hatta na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di toppa de batado bawai. Namar goar si Adam sian orbuk nitano dengan penciptaan yang sangat spesifik, penciptaan yang terkhusus dari Tuhan, karena Tuhan berkarya, Tuhan bekerja untuk menciptakan Adam. Jala dilehon ma hosa hanguluan hasurungan nina sanatinopai gabe martodi na mangulu majolmai diulus soma hosa hanguluan tubungbung ni igungna jala gabe natinopani debata marhite tangan nasa diri, natinopani debata marhite huasona, jalanan nilehon ni debata natinoppa ni debatai imahita zolma manusia hosa hanguluan nasiat debata sendiri dung dilehon hasurungan di natinoppai ima tumiru rupana tudos tu pangalahona ima panopahon di siadam jolmana parjului gabe dung ditoppa siadam jolmana parjului tazahanak ini di epistel tai jala gabe ordo jamita bolon di hari Minggu akamang dok tamu akainang dang dinggan HP sasara bawai pucung di bahema di ibana sara boru-boru natinoppa sian pamatang ni bawai, natinoppa sian rusuk ni bawai, natinoppa sian siadam jala digoar ibana boru-boru ima si Hawa natinoppa sian holi-holi ni siadam jala sibuk sian sibuk ni siadam gabi sikop mangulu ni zolmai bahwa dohot boru-boru ditoppa debata laho mangingaton porlak Eden nauli amok kamang do tamok kainang ido asal muasal ni panopaon jala mar harorwasianido pangajarion ni Apostel Paulus taringot tu hadirion ni zolma, taringot tu hadirion ni bawa dohot boru-boru ido bain na suku-suku di bagasan bornginon akamang do tamu kainang pamukaan ni jamitata
sabor nginon ima aidos do bawa do buru-buru wado kamanami do inanami alusiamu mai jabu dos do bawai do buru-buru manang asing do arong do nama do buti bawa do buru-buru serupa tapi tidak sama. Sarupa alai dang dos. Waru tutu ate. Ala niaha ala mangyuton na masa di tiki nang molo taugal di hata di debata. Mangyuton nak kahatana tarsurat isarani di Rom onom ayat 51 2 Korintus 5 ayat 10 itu dah. Udut ni terpuk tau di 2 Korintus 5 ayat 10 itu 2 Korintus 5 ayat 10 itu Oma asa molo di bagasan Kristus halak natinok pane baru mai nunga salpu pangalaho narubi gabi Roma ne baru ima jadi asa molo di bagasan Kristus halak dang asa molo di bagasa Kristus bawa dangina berarti dos dua teh apalagi mamolo tajah Galatia 3 ayat 26 sampai 28 bahasa Indonesia mau jaha Galatia 3 ayat 26 sampai 28 sebab kamu adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus, karena kamu semua telah dibaptis dalam Kristus, telah mengenakan Kristus. Dalam hal ini tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, karena kamu semua adalah satu dalam Yesus Kristus. Jadi dosto bawa do buru-buru di bagasan Yesus Kristus. Dos do bawa do buru-buru di adopan ni dewata. Dang berdiai beri. Sarupa do bawa do buru-buru di adopan ni Tuhatai, do di adopan ni dewata. Alani i dang adong parasingan na bawa do buru-buru di toppa dewata, sarupa di adopan ni dewata. Alani molotadok serupa tapi tidak sama. Yang tidak sama adalah fungsinya. Yang tidak sama adalah sumbernya. Yang tidak sama adalah tugas dan tanggung jawabnya dalam kerangka ciptaan Tuhan. Dalam kerangka panopan di dewata. Dos doang dia dopan di dewata bawa do buru. Alai di bagasa tugas tanggung jawab ulaon ni bawa do buru-buru. Dilehot debatado parasingan, dilehot debatado perbedaan, sehingga yang sama itu adalah hakikat manusia di hadapan Tuhan, tetapi berbeda dalam tugas tanggung jawab untuk menyempurnakan tujuan penciptaan Tuhan. Di bagasan nguluni jolmai, dia mai ngairok nakining, siap bawai siap buru-buru dong go bawa, siap bawai dong go buru-buru. Ima Nabi Nuat sian the rib of man rusuk ni bawa. Jadi saya toktong do gabe si paingotot tuhita kabawa teh, tuhita kama jala kepada para suami malam hari ini bornginon tuaka suami amatta bawa didok do marhite hatani kapar jamita dibuat buru-burui sian rusuk ni bawa dak sian simat juju ngasa huti-huti dak sian mata asa sudah diboto dak siap pinggol asa gir-gir laho maboto barita di sude waktu lumobi dak siap pat asa digi-digion alai sian rusuk ni jolma asa taholongi jonok turohatta saya udok kono nate di bagasa jamita jala molomar jamita diganup akka pardonga saripeon saya dipatakkas do
bahwa perempuan dicipta near heart to be loved, untuk dicintai, diholongi, and under soldier to be protect, asa sokona itu tadekap atau terlindungi. Gabi boru-borui perempuan si haholongat tado jala si lehonot tarohatta laho madongani ibana. Marhite siani takas do di bagasan hapor seota, marhite siap panopon di debata bawa do boru-boru di bagasan pardalanan ni ngolutai. Gabi di patakas ma nang di ngolu ni ruhut ni hazol maon. Laho pataridahon hadoson ni bawa do boru-boru di hadapan ni debata. Naik songoni manang di hadapan ni jolma manusia. Naik songoni manang di hadapan ni hita jolma manusia. Sehingga turpuk di bagasan bornginon, naing do patakason sude hita kena porsia tu debata. Lumobi hita na tua-tua marado perut parianak konon. Sotung marasing tabain anak kota bawa dohot boruta boru-boru. Sotung marasing tabain aka amang dota muak kainang tu yanakon ala bawa ibana dohot tu yanakon ala buru ibana. Ay masa do pesongoni dia kauji masa nya sonari nga mau lihat mari puji Tuhan. Sekarang paradigma terlebih kita orang Batak sudah mulai bergeser, mulai lam takasbe di hamazuon niaka pamikiriot taringot tu bawa doh boru-boru. Anggo ujui unak pula sekolah obah puasa boru-boru doh margani halak gua dua koin nada teh. Tuaka perempuan alani sedo anak kodo si jujungon, anak kodo si pajoloon, bawa do si pasikolah honoton. Saat tiba-tibona dohot satu nama maradu lo jahita. Aleng gunang dangbe, molo solo bawa sekolah balo isi, molo solo ibana di Batu Jolo baunang, gabi buron nama si Batu Jolo ni apa boleh buat? Akan asida na lo parasian tiki parbinotoa do marsikola baina manuai. Ise na olo maju ina mana gabi Batu Jolo di bagasan pardalaran ni ngulut tadi akadik kina barpulo dang biala bawai odo mabuang kuar hunin nahita di bagasan pardalaran ni nguluta alani ido baina ikolam takas donang mangolumian di bagasan ngolu ni hita zolma manusia hadoson ni natinopan di debata bawa do boru-boru unang bemene rohani keluarga molo di palumeo debata hola bawa di rumah tanggana ngapiga anak mamang nga opat ay songon nagalihamu madok boru sude ina te boru sude ina unang bemene rohanai tangbe mau lihat ma dipuji ma Tuhan Allah di palumegon di bana dak dana mula bawa repot don waeng puasa ai tentara sudi non pasukanon dinda. Jadi molo di palumehon debata di hita bawa do boru-boru dos do alai songon nani do niturpuhon marasing do bawa do boru-boru siap fungsida marasing do bawa do boru-boru sian tujuan panopon di debata marasing do bawa do boru-boru dihadirionna dalam fungsi dot situasi ni natino pani debatai asatung sempurna laki-laki dan perempuan saling melengkapi, saling meregenerasi, saling menyempurnakan. Hadirion dibawai sikop ala adong boru-borui, sokoninang hadirion di boru-borui sikop ala adong bawai, sehingga saling menyempurnakan, saling patu pahun naringga di bagasan perdalanan di ngoluna siganupari, sehingga di dalam persekutuan orang yang percaya pada waktu itu bawa do boru-boru rap di jo, bawa do perempuan rap di parar debata, gabi ula-ula, gabi parhobas, gabi pelayan di tonga-tonga ni huriatta asa maritesiani dapotan jala jupangan
hamuliaon ni guar ni debata, di panopaon ni debata, dibawai dohot di buru-buru. Ima si paingok na barjolo di hita di bagasan terpukta bornginon. Diamu akka manami dot inanami di bagasan Yesus Kristus. Anggo di huria na barjoloi nang di perkembangan ni huria gereja mula-mula aga arong dope saotik dan sedikit perlakuan diskriminatif tuak kaparupuan ala memang peranan dan hadirion nasida di tengah-tengah umat dan jemaat dirasa kurang begitu penting dan kurang begitu dirasakan oleh gereja mula-mula, sehingga Rasul Paulus dengan tegas mengingatkan bahwa hendaknya para perempuan yang ingin melayani Tuhan ikon pakyon namanian jala patut bersalah dan menjaga kesopanan, menjaga wibawa. Sasitong ngarak kolat tu perempuan ni marlak 2 tahun alai do nang tuaka bawa asatung takas tarida jala tarboto ia akka bawa do buru-buru ikon di jaga do jala ikon di patakas di pamana do hadirionna marhobas di arupan ni debata laho patupahon akka pakkobasion di bagasan sadok keteraturan, kerapian, kesopanan di bagasan perdalanan ni nguluna, sehingga perempuan sepatutnya memakai penutup kepala bertanda wibawa sehingga para malaikat menyaksikan nina. Hamok kamang dot tamak kainang mulai dok pedi ayat 10 para malaikat menyaksikan nina. Artinya itu adalah bahwa gereja mula-mula mengakui bahwa setiap mereka kebaktian memuji nama Tuhan, ada malaikat yang menyaksikan kebaktian itu. Para malaikat turut serta dalam kebaktian itu, sehingga malaikat menjadi saksi kebaktian bahwa para perempuan menjaga wibawa dengan menutup kepala ketika berperan dalam persekutuan jemaat. Jala bawa pe ikut jagaon na do wibawana marhite na patupahon jala nama mangukap mabuka panutup ni si majujungna unak terbalik kate kaparupuan mamuka memakai penutup kepala dang memakai penutup kepala akka bawa gaya memakai penutup kepala anggo di huriana parjului jala di huriatta di bagasan hasomalan di huriana parjului ikon dihukupi dosi majujung ni perempuan asa marasing ibana si anak perempuan na di bariban, asa marasing ibana si anak perempuan na di balianan, na di perdalanan manang ruhut ni hajol maun anggo ruhut partuhanon ikon dihukupi dosi majujung ni akka perempuan di bagasan nima kamang dot tamak kainang nang hitape di jauh turpukodo sude bawa nang perempuan di bagasar ruhu ni pakobasionna ikon majamoton keteraturan haringganon kesopanan ima ruhu ni nadinggan di tonga-tonga ni ngulu ni jolma wibawanya sahalana asaunang mibar maradopon akka nasomal masa di huta manang di luat Korintusi ikon patun ikon daulat do pangalahoni nasa parjamita si buat berita nauli bawa manang boru-boru sehingga dia karuhu ni pamaritaon berita nauli dia katikina berprion nangaka parupua pe ikut jaga jala jamok do di ruhut ni keteraturanna kesopananna songoni nang hami akka bawa
Di bagasan ini kamang dot makenang kita tidak sedang berbicara sekarang tentang penutup kepala, kerudung atau apapun namanya, ala hasomalat disadudui paasikon nasida si anak kaburu-buru perempuan na di pinggir dalan itu karena di nganan nasing alai na makatai do hitan waing taringot turuhut ni keteraturan, kebaikan, kesopanan. Molo tadok mai ikon patun daulat jalatoman pangalaho dohot pabuatonon niya kaparjamitai asa polin dihatahon hatani debata. Dang gabi marlapatan bahasa parjamita di hitan waing dang merkerudung. Tidak memakai penutup kepala, bukan itu. Karena adat budaya kita, tradisi kita berbeda dohot nadi luat Israel manang di halak Yahudi. Kita sedang berbicara tentang kesopanan, sehingga terjauh hita sude ikon patun toman porman jala daulat nang pabuat tonotta pamakeotta ruhu ni pamatangta asatung gabe pasu-pasu jangan jadi batu sandungan. Asatung gabe lastiroha dia kana marnida bukan menjadi batu pertuktuhan. Manang gabe skandalon batu sandungan kepada orang lain di bagasan perdalanan ni ngulut tasiganupari, sehingga laki-laki dan perempuan diciptakan Tuhan untuk sampai kepada tujuan penciptaan itu sendiri, yaitu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jalau mana perpuriak kamang dota makenang siron itu pukona mai ikong gabe pasu-pasu doru ni par rumah tangga ta dia dopan ni debata idotto bawa do boru-boru suami dan istri ope naik takas do hadirion ni bawa do boru-boru bawa suami perempuan istri bawai do uluni par di hutana songo Kristus uluni huriai dungi perempuan ni ima donganna mangurupi teman sekerja mitra ni bawai lau pasikopon rumah tangga, sehingga setiap laki-laki hendaknya tidak menjadikan istrinya sebagai subordinasi, hamba, bawahan yang derajatnya, harkatnya lebih rendah dibanding laki-laki. Suatu ngadong bawa na menganggap na songoni utoru do harkat martabat ni para puasi bawa na dangorongi sarupa do dia do pani debata tugas dan tanggung jawab na nama rasing na berbeda nang pe ikon bawaido ulu ni par di hutana. Setiap istri tunduk kepada suaminya karena suami adalah kepala rumah tangga, sama seperti Kristus kepala gereja, sehingga setiap istri tunduk dalam artian mendukung suami dalam proses perjalanan keluarga masing-masing. Di bagasan ni ikomardos ni roha do ruhu ni ama do ina di tongan di jabu. Ikomardos ni roha do suami dan istri di tengah-tengah keluarga, karena laki-laki dan perempuan diciptakan Tuhan untuk saling melengkapi, saling menyempurnakan. Asa ditopade batapi bawai asa manguluhon rumah tanggana di bagasan sadoa bisuhon jala ditopade bata boru-borui di bagasan haudukon tu pardi hutana songon haudukon ni huriai maradopon Yesus Kristus ima nagabe naik takas tarida dihadirion ni bawa dohot boru-boru di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluni solma atong dos do bawa do boru-boru dia dopan di bata dos alai ta buat bema ulota ta buat bema tanggung jawab ta buat bema fungsi ta asa marsangap gowarni di bata di bagasan ngulutta ima hatorangan di jamita nabui tarpasatami jala adorang somar tangiak kita non upasatabi majo mungkin beberapa kesempatan nabui gabi bahan tambahan aplikasi ni jami tahun pasak matu amang situa sinurat perjuru mau lihat ya mang
nungga dengan di Pasah Amang songon jamita di Parsel Monata di Bagasan Boronginon. Di do amang nakaning bahwasannya perempuan itu diambil dari rusuk. Memang bagak amang rencana ni Tuhani dibuat imanasian rusuk, bukan dari kepala, bukan dari kaki, bukan dari tangan. Inamang nakaning memang bolo secara pemahaku memang sungguh indah. Mengapa dia diambil dari rusuk di samping? Ternyata amang asa sejajar do idok namang nakaning alana isapping do rusuki dangipat dangi pudi bolo siap pudi nakaning berat dang sarupa dang sejajar pria dan wanita. Ido gabe memang namantap amang penciptaan di Tuhan taringo tu boru-borui. Berarti posisi ni rusuk adalah di samping, bukan di depan dan bukan di belakang. Ido amang alai di Bagas Boronginom musi amang adong sian ruas tah suang-songoni nama bayi suku-suku namang ima sada amang upi sitinjak suang-songoni dohot inang sintuade boru huta barat idok songono namang buasa mula dong masalah di keluarga gabe anak sasaran HP dang salah danaki do masalah ni atau hurang ni amang padita inna amang suku-suku nai napa dua homse suku-suku ni inang sintua de boru huta barat sintua de boru huta barat idokon mengapa banyak orang Kristen Batak lebih sayang pada ibunya, bahkan rela bersengketa dengan istri demi ibunya. Ini namang ope pasah mah tu amang melihat. Jadi terima kasih kepada Mang Upi Sitinjak ya dalam hari berkeluarga puasa gabi anak tu sering gabi sasaran nate. Mengapa anak itu sering menjadi tanda kutip korban? Amang Sitinjak memang belakangan ini sering kita lihat bahwa para anak menjadi tanda kutip korban dari ketidak harmonisan keluarga. Mulu jawaban nami sono do amang. Karena memang anak itu berada dalam posisi terlemah dalam keluarga. Dalam keberadaannya anak itu amang sinurat menjadi memiliki posisi yang paling lemah dan tidak berdaya, hampir tidak memiliki daya kecuali mungkin sudah termasuk semakin bertumbuh dewasa. Tapi banyak anak korban dari ketidakharmonisan keluarga dan ini harus kita hindari dan lebih kita akhiri. Karena apa? Karena anak itu seharusnya menjadi objek keharmonisan dari rumah tangga. Mereka akan mendapatkan perlakuan yang baik dari orang tua karena anak itu adalah buah dari cinta kasih orang tua. Sehingga suatu ngadok kita melakukan kekerasan terhadap akai anak kota. Nang ama ya, nang ina ya, apalagi di masa Covid-10 sioda kai nang da. Ini terkhusus kepada para ibu-ibu. Ate amang sinurat ate. Karena ibu sekarang merangkap banyak tugas selain merangkap juru masak, pelayan kepada suami, juru kebersihan di rumah, juga termasuk penanggung jawab pelajaran akai anak kon. Sehingga gurang do akai anak kon yang merasa terzolimi, merasa korban alani ketegasan dari pengajaran ibunya. Jadi sabar mai tak kainang da lumobi kaina nami nang mangajari anak konna sabar hamu laho mengadupi akai anak kota di jabu mengajari nasida. Dan tidak sepatutnya anak dalam ketidakberdayaan mereka di posisi rumah tangga keluarga menjadi korban dari ketidakharmonisan suami dan istri.
Mengapa banyak orang Kristen Batak lebih sayang kepada ibunya, rela bersengketa dengan istri demi ibu? Ya. Jadi ini dalam banyak kasus juga terjadi. Walaupun kita tidak menampik inang Sintua Boru Huta Barat, bahwa ada juga ibu yang melahirkan anaknya merasa korban, ditinggalkan anaknya, tidak diacuhkan, tidak diperdulikan karena sudah mempunyai istri. Jadi kedua hal ini bisa terjadi di keluarga orang Kristen, yaitu suami yang merasa meninggalkan istrinya karena ibunya, dan juga sebaliknya ibu yang merasa tidak diperdulikan dan tidak diacuhkan oleh anaknya karena istrinya. Mulu menurut inang Boru Huta Barat ide runggurangon, ibu yang merasa ditinggalkan dan tidak diacuhkan anaknya daripada istri yang merasa diacuhkan suaminya karena ibunya. Fokus mai tatusuk-tusuk kuninang. Dihamuak ke ibu, para ibu, dan juga termasuk para bapak. Memang sudah menjadi firman Tuhan dalam epistel tadi, dalam Kejadian 2, terkhususnya ayat 24 tadi mungkin ya, bahwa seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya, dan ini dipertegas di beberapa bagian perjanjian baru, Efesus 5 ayat 31, dengan jelas mengatakan bahwa tadi konon dibawaima amana dohot inana asa gabe sada daging dohot pardijabuna. Seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya. Pada hakikatnya inang ikut tadi konon ni anak kota dohita asa marsada imana dohot pardijabuna. Walaupun setiap kita, terlebih kepada para anak yang akan dan hendak menikah, meninggalkan itu bukan dalam arti tidak mengacuhkan, tidak memperdulikan, tetapi meninggalkan itu adalah berpindah dari tanggung jawab yang dahulunya kepada orang tua, pindah menjadi tanggung jawab di keluarga sendiri. Artinya bahwa otoritas pengambilan keputusan bukan lagi kepada orang tua, tetapi antara suami dan istri. Kesepakatan itu yang move, itu yang pindah. Itu ditarik konsisten. Apa yang ditinggalkan? Yang ditinggalkan itu adalah pengambil keputusan terbesar saat ini berpindah kepada keluarga yang baru. Sejodoh rokon yang tekan keluarga, bahwa meninggalkan dalam artian di situ adalah bukan juga dalam arti geografis. Ikon asing jabu tidak. Arong pernah tinggal nomor simatua sejabu, arong dan bagus, damai. Tapi ada yang serumah tidak damai, ada juga. Karena itu apa artinya meninggalkan? Tidak harus pindah rumah, tidak harus pindah kota. Karena Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus, pindah kota tidak menentukan bahwa seorang ibu punya kuasa kepada anaknya, atau seorang mertua punya kuasa kepada anaknya. Termasuk orang tua dan mertua, pihak mertua masih mengambil kendali kepada anaknya walaupun dalam keluarga baru, tidak menampik kemungkinan meskipun berbeda rumah. Tetapi tidak menampik kemungkinan juga bahwa dalam satu rumah itu orang tua memahami hakikat pengambilan keputusan di keluarga anaknya, dan anaknya memahami bahwa orang tuanya tidak lagi pengambil keputusan terbesar, tetapi pemberi nasihat, pemberi masukan, pemberi pertimbangan. Keputusan terakhir itu berada dalam keluarga masing-masing. Jadi bahasa godang alus najepek tu inang Sintua Boru Huta Barat ima bahasa godang halak Kristen lebih sayang kepada ibunya. Sayang harus diartikan dengan artian positif. Tinggalkanlah ibumu dalam pengambilan keputusanmu, dan ambillah keputusan bersama dengan istrimu. Sehingga para ibu juga jangan merasa bahwa jika pertimbangannya tidak diterima merupakan sikap ketidakacuhan, keacuhan dari anaknya jika pertimbangannya tidak diterima. Ibu, orang tua, mertua harus tahu posisi, mengerti posisinya. Anak juga,
istri dan suami harus mengerti posisinya. Imara alus tu inang musitua Boruta Barat do tu amang sitinjak, mudah-mudahan bisa amang ate memuaskan di minggu naneng ro, di minggu depan. Saya kira perbincangan-perbincangan seperti ini lebih menarik. Kita akan buat semacam improvisasi di sermon week kita. Karena itu minggu depan kita akan luncurkan satu acara yang bernama Bincang Sahabat Lurah, yang akan ditayangkan di YouTube channel dan Facebook, dan kita akan berbincang-bincang seperti apa yang kita perbincangkan tadi, lebih banyak dengan mengambil porsi lebih banyak di diskusi, dan kita hanya akan memberikan keterangan ringkas padat dalam latar belakang Nats, dan kita akan lebih banyak berdiskusi di aplikasi kehidupan sehari-hari. Semoga acara minggu depan dalam launching sermon week interaktif sahabat HKBP Lurah, kita sahabat Lurah lah ya, dari kru live streaming memberi masukan sahabat Lurah lah biar lebih bersahabat. Ya, kita bernyanyi, berdoa, mendengarkan latar belakang Nats, kemudian nanti akan berbincang-bincang tentang topik yang kita bawakan amang sinurat ya minggu depan, dan mudah-mudahan bisa berfaedah membangun pemahaman kita sekaligus dalam nami mangatoi hamu akaruas ni Huria KBP nama dohoti streaming pertanyaan nate horas madihita mauliate ma alangada potikina bodo di siapa hamu akarongat tanak ini di siapa ibarat kemudian pemunai mungkin Adong dopi amang suku-sukun. Allah amang. Aleo ma perpudia teh. Bema. Sian Idok Konison, bagaimana dengan fenomena yang terjadi zaman sekarang ini? Terkadang sulit buat membedakan antara laki-laki dan perempuan. Ini fenomena yang marak terjadi di kehidupan kita ini namang. Suku-sukun sian Reni Siahaan Manang Mama Rindu. Oke. Terima kasih buat keaktifan Inang Reni dalam setiap sesi sermon kita, akan terus memberi kontribusi. Inang, memang banyak fenomena yang terjadi saat ini, terlebih dalam keberadaan laki-laki dan perempuan, dan banyak hal yang sudah maju dan berkembang. Apa itu? Misalnya bahwa ada yang laki-laki yang ingin jadi perempuan, ada yang perempuan yang ingin jadi laki-laki, ada yang setengah laki-laki dan setengah perempuan, dan ada setengah perempuan setengah laki-laki. Ada laki-laki berpenampilan perempuan dan ada perempuan berpenampilan laki-laki. Ada kontes ratu kecantikan yang ternyata laki-laki, dan ada kontes raja tertampan yang rupanya para perempuan. Jadi pertanyaan Inang, fenomena yang terjadi saat ini, mari kita tinjau secara alkitabiah. Bahkan yang lebih, mungkin bisa lebih hebat lagi, yang sudah tersangkut paut dengan pelanggaran firman Tuhan, dengan penyelewengan firman Tuhan. Dalam hakikatnya diciptakan Tuhan laki-laki dan perempuan, pernikahan sejenis, dan pelanggaran-pelanggaran yang kita sebut dalam fenomena LGBT pada saat ini dengan sangat tegas kita tolak. Itu semua sehingga hal-hal yang lebih kepada pelanggaran firman Tuhan, maka gereja bertanggung jawab untuk mengingatkan, mamicang mereka dan mengajak mereka untuk kembali ke jalan Tuhan. Fenomena-fenomena kecil mungkin akka ibu-ibu dan akka bapak-bapak banyak sekarang, bapak-bapak yang berpenampilan seperti ibu-ibu karena rambutnya gondrong, kemudian ibu-ibu yang berpenampilan laki-laki karena rambutnya cepak ya, Inang amang sinurat ya. Ini fenomena seperti apa? Kita punya hal yang disebut dengan
etika kesopanan. Saya kira kita berbincang di kisaran itu karena hal-hal yang bersangkut paut dengan stylish, gaya yang tidak melanggar firman Tuhan, saya kira kita oke-oke saja. Yang bersangkut paut dengan model, baik hal berpakaian, yang paling kita harus kedepankan adalah etika, kesopanan. Imoli hata batak, iko patun toman daulat hanguluan di Zolmai. Molodang siani kita menjadi batu sandungan, gabi partuk Tuhan kita. Saya kira itu inang. Jadi kita akan pertegas itu dalam hal jika sudah menyangkut dengan dosa maka gereja harus tegas. Tapi jika fenomenanya adalah sebuah modeling, stylish, ya kita tinjau itu dari segi etika. Hatomanon, molodang tomana tong pola se cet ubu na berwarna-warni, apalagi seperti pelangi. Kalau mau dicat ya dicat ma ala ubanon gabi songon na posotik imajora otik. Minggu depan kita akan lebih banyak berbincang-bincang tentang firman Tuhan. Semoga Tuhan memberkati kita. Kita akan berdoa. Mohon maaf ala waktu nunga tiba. Bagi semua yang sudah memberi kontribusi, pemaparan maupun tambahan perbincangan di Tabor Ngino, kami ucapkan terima kasih. Mauliate ma akamangda disudi kontribusi muna yang sudah mengikuti streaming kita pada malam hari ini. Martangiang mahita mauliate ma dihoali Tuhan di topahodo hami bawa songoni nang boru-boru asa saling menyempurnakan bawai dot boru-boru hamuliau di guar munabadiai. Tuhan lampasu-pasu mahami asa tung tarida ali Tuhan di ngolunami songon kaama tanggung jawab hamalimon songon ina juara bagas haposan parsoduk bolon jalan tahu batu duhon haudukon di Kristus gabe hamuliau dosa luhuna rumah tangga nami keluarga nami di depan munabadiai. Ali Tuhan pasu-pasu ma kayanakon nami asang giat nang nasida pe di bagasan hasit tongan ni hatam mangula ulaun nasida. Utangnya kok kami ma ali Tuhan di bagasan bornginon saluhukna ruas ni huriam hakabi pijalan lurah dohot ruas simpatisan sianak kahutan nasida be ramoti mana sida saluhukna dongani mana sida saluhukna namangido tangiang tuho di bagasa bornginon di luas sodo marsait ali Tuhan rap amanami situa pangaribuan dohot inanami boru si majutak di ruang ICU Sentosa Bandung pasu-pasu mana sida lehon bengek ni roha Tuhan sabam rohana sida dianani atur hommu na muli na dumingga di nanami asahu pasahat tami maina nami tu rupamu asiroham leo kai pason alai lehonommu ali Tuhan benget ni roha dinasida majuhon guarmu di bagasan tod dinasida pasu-pasu mali Tuhan nang akar wasmu nahurang ipas amanami si majuntak marsahi campak di Karawaci songoni nang akana soagor kami bersada-sada songoni nang amanami sirait dina marsahid da tua-tua persinuan nasida di tebing tinggi marsogok borhak nasida asiroham manal puot dalam darat nang udara ramoti manasida pasu-pasu natoras nasida saipas malum siap parsaitoni jala hoale Tuhan napaingoton nasida dung di pasahat daing dotor dina turupa munabadiai ale Tuhan pasu-pasu maka namangido tangiang ruas ni huriam secara khusus sian boru ni huriami Elfrida Herawati boru sirait medis di Kalimantan Barat dinamangido hai pasok tu halito rap dotak rekan-rekan sekerja medis di Kalimantan Barat di kondisi COVID-19 urupi nasida pasu-pasu nasida paimahon hasil swab di puskesmas nasida hipas-hipas ali Tuhan ibana urasi jama pamatangna dau sianak kaparsaiton
di bagasan las ni rohai bana mangula ulang tanggung jawab na sai hutang yakok kami do tua dupamu asima roham Tuhan sai homa napa sohon COVID-10 sian pandemi ni ngolu ni portibion na magsonami pe asa tumibu malu pami ale Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Tahuduti ma acarata tapuji matuhata maredde mahita sian bukuede nomor 730 ayat sada dohot ayat tolu. Martanyang nahohom mahita naniluhon ni sahalak anggota keluarga martanyang mahita
Amin. Tapuji matuhatta Maredde Mahita sian bukwede nomor 600 sada ayat sada dohot ayat 2 huhut ma tapasahat peliata. Sahat matu Yesus sanggup nadiri rupa sahat matu Yesus salut nangoluki. Tatangyak kon mapileta ale di batama namin na di banwa gitjang kodo karoran ni selu silelo na di gado nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masa na leon mi tuhami pilen nami tuho say jalo may gabi uap na hutus ijolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparasya kami pilihan pati bulok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami mariti-iti todi masalam utadahami gunang sileo leon mi tuhami salam girgir hami madok mau lihat tuho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido tangiang alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajonmu sai saut malomani roham di banua tongaon son na di banua gijang leon matuham sadari okkang ulus siap hari sai samarusa nami songop panesa nami idosa ni doan mardosa tuhami unak kami togiut tu pangujunan palua mahabi siap pangago ayodo na punah harajaon dot hagogon rodi hasangapon sa liling-ililing na. Amen. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsaoran ito di porbadia ma hamu salu na. Amen. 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 Oras madi hamu saluna kamanami dot inanami mauliate madot di streaming hari Rabu rakdo pehita rapdot tami saat tabeni kriu live streaming di son amata situas Panjaitan Henry Andre Nenggolan ada Michael juga Michael Simatupang dan Amang Situa Pardede salam dan ada kriu live streaming yang baru Yabes Togatorop bersama dengan kita malam hari ini. Sampai jumpa di Bincang Sahabat Lurah hari Rabu yang akan datang dalam sermon interaktif masih bersama saya Pendeta Asian Purba dalam launching acara yang baru kita. Sebenarnya tidak baru, hanya lebih diimprovisasi sedikit teh. Asal lebih banyak kita berbincang-bincang dan suatu waktu bisa mengundang Bapak Ibu jemaat AKBP Jalan Lurah atau mungkin bahkan dari jemaat dari
yang lain untuk menjadi narasumber di acara bincang sahabat lurah itu. Alani tu atau mas ita saluna nasoha gorak kami gurang durison alani ak kapartikir dak kamang dot tak kainang sa mata benami tu hamu sudah maulate dikiaktifamuna di live chat HKBP Jalan Lurah Oras.